Banyak orang klaim itu barang. Ya, lagi-lagi aduh, baru yang mengklaim nilai itulah yang lawan sebenarnya. Itu Yang yang itu saya lah. Memang saya nampak tidak ngam lah sebab ketara betul dorang antar peguam peguam. kan untuk mau lawan Ya, dorang dua ke kali dorang SLS. antar peguam. First kan Tunku Fuad. Iya, ya. Secondly, Oh, 2 kali kah pula? Wan Aisyah take over case. Sebab Oh. first round masa 2024 ni case memang leading SLS lah leading bah. Ya, dari tahun lepas sebenarnya tuh kan yang banyak orang pakai segala pakaian-pakaian tradisional untuk datang support tuh kan. Ya. Tapi Sebab apa case apa ni sebenarnya tujuan 2022 orang lagi. mau pergi antar Peguam. peguam? Nah, dia SLS punya apa? Kerajaan Persekutuan defendant kan yang dituduh. Jadi bila Kerajaan Persekutuan punya hujah utama kenapa mereka tidak buat pembayaran pembayaran 40% tu kan? Atas sebab ada warta yang ditandatangani secara unilateral oleh Ketua Menteri. Maksudnya Oh, bersetuju masa dengan tahun-tahun selepas 74 tuh. enggak, tahun 2022. Oh iya, awal-awal. Warta warta apa? Warta pemberian khas kan? Yang jadi 600 juta saja tuh. Ya. Kita dulu ada pemberian khas tapi kita tidak pernah sign warta. Sebab kita tidak pernah setuju dengan warta pemberian khas nih. Kira diorang sign untuk setuju lah. Ya, maksudnya dalam tempo 5 tahun kan warta 5 tahun. Dalam tempo 5 tahun kau tidak boleh tuntut cerita pasal ni 40%. Sebab kau sudah Itulah setuju terima ini. sebabnya kerajaan negeri hantar peguam supaya diorang tidak mau. Ya, sebab kerajaan negeri di sini dia ada kepentingan. Dia terlibat persetujuan dengan kerajaan persekutuan menerima pemberian grant khas tu in term of 40% tadi. Itu hujah kerajaan persekutuan di mahkamah lah. Sebab itu dalam kes ini berjalan tiba-tiba ini peguam negeri Sabah masuk mencela. Awal SLS tidak mau kerajaan negeri Sabah untuk masuk mencela. Tapi kerajaan tinggi Mahkamah Tinggi membenarkan sebab ada sebab justifikasi yang munasabah di mana kerajaan negeri ada kepentingan bah. Sebab ini make decision G2G bah. Kerajaan antara kerajaan kan punya decision. Tapi unik juga kan, kita tidak pernah bayangkan ataupun saksikan di mana kerajaan negeri melawan kerajaan persekutuan, Mbak. Sekarang kita tahu sudah sebenarnya kerajaan negeri boleh saman kerajaan persekutuan, padahal kan dalam satu gabungan juga kan. Ya. Agak unik lah dan membuka mata lah. Dan ramai yang masih tidak paham. Bukannya kerajaan saman kerajaan, ini NGO saman NGO kerajaan. saman kerajaan lah. Tapi basically untuk kepentingan Kalau negeri. Sarawak mula dulu. Sarawak saman kan. Kerajaan Persekutuan Petronas. Ya. Tapi dia saman Petronas lah kan. Ya. Saya sangat tertarik lah ini situasi sekarang. Dan kebetulan pula tengah-ngam dengan tuh sebenarnya konten hari itu tuh. Yeah. Yang mana dia berkaitan sama unity kan. So untuk pendengar yang baru dengar, ada satu konten saya yang saya post hari itu. Sebenarnya tujuan saya adalah untuk luahkan tentang pandangan saya tentang situasi pengundi di Sabah, Bang. Yang mana kalau pengundi kita sendiri masih kira kurang berpengetahuan dalam situasi, siapa yang menang pun tidak menentukan dia benar ataupun tidak, Pak. Siapa yang berjaya untuk pengaruh pengundi, dia yang boleh menang. Tidak membuktikan yang pemenang itu adalah hero. Mungkin orang yang jahat pun boleh menang dengan keadaan kita punya rakyat sekarang nih. So itu yang saya buat hari itu konten. Yang mana saya bilang untuk konteks lah. Saya bilang ini Sabah masalah utama dia adalah kesatuan, dan kesatuan masalah itu berlaku apabila berlaku kesilapan perspektif di kalangan dua bahagian Sabah nih, yaitu pantai barat dan pantai timur. Dan saya bilang spesifik kepada golongan KDMR lah. So bila saya sebut KDMR, saya expect untuk dapat bash lah ataupun respon negatif daripada golongan KDMR. Tapi agak mengejutkan, saya tidak dapat apa-apa. Tapi yang saya dapat adalah pengesahan daripada orang-orang dari Pantai Timur yang memang kami rasa ini benda. Kan. So masa tu kau pun nampak itu video.
Dan mungkin kau boleh kongsikan lah apa kau punya pikiran masa nampak sebenarnya video. Adakah ada sesuatu yang, ada juga orang begini, ataupun selama ini saya mau cakap tapi saya tidak berani. Apa kau punya pandangan time itu? Bila mana saya lihat cukup limited kan bila orang-orang KDM bercerita pasal kelemahan suku bangsa, bukannya untuk merendahkan tetapi lebih kepada mau perbaiki kelompongan yang ada dalam, ya kita semua masing-masing ada bangsa-bangsa tersendiri dan kita mungkin coba menutup kelemahan-kelemahan ini, dan dalam masa yang sama kita mau selesaikan. Bagaimana kita mau selesaikan kalau kita tidak tahu kenal pasti punca masalah dia apa? Betul. Dan salah satu kaedah asas untuk kita selesaikan masalah ini, kita kena tahu punca masalah itu dulu. Betul. Kan? Jadi penting untuk, sebab masyarakat, bila mana masyarakat KDM sendiri mengutarakan perkara-perkara ini, dia lebih dekat di hati masyarakat KDM untuk mereka boleh menerima pandangan itu. In terms of orang yang berbangsa lain, dia akan jadi lebih kontroversi, akan jadi lebih konfrontasi lah, dan mengeruhkan lagi keadaan, tidak menyelesaikan apa-apa. Dan sejurus selepas itu, kau telah bagi saya idea yang mana why not kita buat dialog antara dua suku nih, saya bilang KDMR dan masyarakat Pantai Timur. Kan Pantai Barat versus Pantai Timur lah. Pantai Barat versus Pantai Timur. Terus jadilah tajuk hari ini adalah original Sabahan. Pantai Barat versus Pantai Timur. Saya ulang, saya punya statement ataupun sentimen yang mana apabila kita melihat video ataupun konten berkaitan dengan Sabah, selalunya especially orang-orang dari Pantai Barat, diorang akan expect yang keluar dalam presentation berkenaan Sabah adalah hal-hal berkaitan Pantai Barat, yaitu KDMR kan. Betul. Selalunya kita lupa bahwa wujud lagi masyarakat di Pantai Timur yang ramai juga, malah lebih ramai sudah. Dan kita selalu lupa, dan menyebabkan kita sendiri, generasi kita punya masyarakat di sekeliling kita, orang-orang muda tidak kena expose, tidak ada itu awareness bahwa selain daripada bangsa saya ada bangsa lain di Sabah ini, menyebabkan ada itu perasaan was-was. Lagi teruk lagi, asal bukan KDMR kena tanya PTI. So macam mana? Ada komen kah? Adakah betul ini tanggapan bahwa kalau bukan KDMR ada possibility kebarangkalian untuk PTI? Maksudnya di sini PTI. PTI tidak semestinya dorang faham pun PTI itu. Itu gelaran PTI sajalah, yang PTI, PTI, asal kulit gelap sikit PTI. Saya pun gelap juga. So, dengan PTI ataupun panggilan pilak. So, ramai, ini saya mau unmention lah. Kenapa saya cakap begini? Sebab tidak kurang daripada 10 komen dalam video TikTok saya itu mengatakan, itulah tuh KDMR. Asal Pantai Timur saja kena sebut PTI. Asal Pantai Timur saja kena cakap pilak. Begitu Pak? So, daripada aku punya pengalaman sendiri. So, untuk pengetahuan, Rais, nama baru perkenalkan diri sekarang. Rais adalah berasal daripada Sempurna Sabah. Berbangsa Bajau. Ada Suluk? Ada mix Suluk. Ibu saya Suluk. So, ini adalah satu interaksi yang agak menarik bagi saya. Sebab kita jarang terbayang untuk betul-betul berterus terang tentang kita punya stereotip, pandangan, persepsi masing-masing. Betul? Betul. Dan saya rasa kita perlu berterus terang lah, dan kita harus jelaskan betul-betul. Tidak diam-diam, tidak simpan. Bagi saya kalau simpan ini ibarat api dalam sekam. Kita tidak nampak, tapi api itu tetap ada, dan bila-bila saja dia boleh merebak. Kan? So mungkin kita bermula dengan satu soalan lah. Dari perspektif Tuan Rais,
bila melihat masyarakat KDMR ataupun masyarakat Pantai Barat ini, apa stereotip ataupun tanggapan yang kamu rasa KDMR ini ada terhadap bangsa-bangsa dari Pantai Timur? Okay. First of all, saya punya tanggapan awal bila melihat masyarakat di Pantai Barat memandang rendah ataupun menganggap Pantai Timur ini sebagai kaum pribumi Sabah kelas kedua atau kelas ketiga. Maksudnya mereka ni in the first layer Yes. of native di Sabah kan. Jadi jujurlah cakapkan kita jujur kan. Jujur lah. Saya Jadi, pun akan ada luahan ini- juga nanti. Ini yang bila mana ya kita biasa sudah mendengar di luar sana macam lali lah kita anggap masuk kiri keluar kanan saja. Tetapi tipu lah kalau kita kata tidak tersinggung atau terasa kan. Tapi pentingnya bukannya perasaan itu, bagaimana sejauh mungkin kita usaha untuk menyedarkan rekan-rekan kita dan sama-sama kita menghormati antara satu sama lain daripada pelbagai suku bangsa yang ada di Sabah hari ini. Itu stereotip ataupun saya punya first perasaan bila melihat masyarakat KDM ni lah. Adakah dia disebabkan oleh layanan orang KDMR terhadap kamu ataupun cerita orang? Disebabkan cerita orang. Cerita orang. Ya, sebab pengalaman saya lah ya setakat yang saya kenali masyarakat KDM mungkin di antara keluarga ataupun rekan-rekan yang ada, saya tidak melihat sosok yang seperti keras sebegitu di media sosial. Kebanyakan perkara ini di media sosial atau hanya hearsay lah Ya, hearsay. ataupun cakap-cakap orang sampaikan. Tapi indirectly maksudnya terus cakap dengan saya begini belum pernah. Mungkin saya tidak cukup banyak rekan-rekan KDM ataupun mungkin saya tidak sampai ke tahap masyarakat KDM yang khususnya di kawasan-kawasan pendalaman yang masih lagi tidak terlalu open lah dengan pergaulan pelbagai bangsa ini. So first tanggapan adalah kelas kedua. Ya. Kamu rasa masyarakat Pantai Timur ini dipandang kelas kedua oleh masyarakat Pantai Barat lah, Ya. kan? Bagaimana dengan panggilan PTI? Sebanyak mana dia dilontarkan yang berkaitan dengan PTI ini dia ada dua istilah PTI. Ini kan saya bagikan kepada dua lah. Satu pemahaman yang menjadi masalah kita yang hadapi hari ini, di mana PTI ini menjurus kepada, sebab kena ingat bila kita sebut PTI dia sinonim dengan sebutan pilak pula. Yang mana pilak ini adalah bangsa Suluk, bahasa dari bangsa Suluk yang menjurus kepada masyarakat di Pantai Timur. Jadi bila mana disebut PTI pilak, sekaligus dia mau doktrinisasi ataupun mau menyatakan di situ adalah masyarakat Pantai Timur ini tidak ada IC, tidak ada dokumen, pendatang tanpa izin. ya, Sedangkan dari segi perundangan PTI ini bukan saja tidak mengira bangsa, dia mana-mana individu yang tidak mempunyai dokumen pengenalan diri yang sah di sisi undang-undang maupun paspor ke IC dan sebagainya. PTI. Kita sebut sebagai PTI. Ini dari segi hukum undang-undang di negara kita lah. Orang Indonesia jarang pula kena cakap kan, padahal diorang pun ramai kan. Iya ramai. Bahkan kalau saya tidak silap lebih ramai lagi sebenarnya dari Indonesia punya pendatang daripada Filipina. Kalau saya tidak tahu lah, I stand to be corrected. Dan juga masyarakat, in fact pun masyarakat KDM pun berhadapi masalah yang sama, di mana ada juga segelintir masyarakat KDM sendiri berhadapan masalah dokumentasi mereka, yang mana ini sekaligus bila mana mereka mendoktrinisasi masyarakat mereka dengan menggunakan perkataan PTI ini. Sebab itulah berlakunya perpecahan di kalangan masyarakat KDM hari ini. Ya. Saya rasa dia adalah disebabkan oleh faktor psikologi lah kalau saya. Contoh dia ibarat bila kita kecil kan, ibu bapak kita selalu cakap dengan anak-anak, dia orang yang jangan degil, nanti saya panggil polis. Begitu. So bila dia membesar, dia akan mempunyai itu pemahaman bahwa polis adalah seseorang yang menakutkan. Betul? Betul. Dan bila kita sudah dewasa pun, bila ada Roblox pun kita tidak kesalahan kereta,
pun kita pandai nervous sudah. Ya, betul. Sebab diprogram melalui kata-kata semasa kita membesar. Sudah dipupuk. Sudah dipupuk oleh ibu bapa. Dan sama juga dengan isu-isu lain. Contohnya, bangsa berbeza dengan bangsa kau. Oke, kalau macam saya, terus terang lah, masa saya kecil, selalu saya kena bagi kata-kata yang merendahkan. Kalau macam rambut saya kering ataupun kotor kan, wih, kau punya muka macam pilak sudah. Dia bilang. Ataupun sebenarnya kau ni anak Filipin. Mama pungut di tamu, dia bilang. So bila dia cakap macam tu, kau akan ada tu tanggapan yang bangsa Filipin dan panggilan pilak itu adalah sesuatu yang rendah. So mungkin ini akan menyebabkan banyak tersinggung lah. Yeah. Tapi itulah kenyataan dia dan saya tidak anggap itu sebagai sesuatu yang baik. Itu adalah sesuatu yang memang kita perlu stop. Okay, di kalangan bangsa kita, especially bila kita mengajar anak kita. So bila membesar dengan perkataan yang ada konotasi negatif macam tu, kau akan ada tu kecenderungan untuk memandang bangsa yang disebut-sebut seperti itu sebagai bangsa yang lebih rendah. Betul. Kan? Ya. Pada masa yang sama dia akan mengubah kita punya perspektif terhadap bangsa lain. Lebih-lebih lagi kalau kita tidak ataupun jarang bergaul dengan bangsa lain. Kan? Tapi saya rasa perkara ini berlaku juga di bahagian Pantai Timur. Betul. Yang mana saya pernah mengajar dulu di college dan ramai daripada student saya adalah dari Tawau, berbangsa Bugis. Dan saya ada beberapa kali terdengar ayat-ayat yang berbunyi macam ni. Bila cuti, diorang balik ikut bus pergi Tawau, dari KK pergi Tawau, diorang akan ada tu satu statement yang berbunyi, hati-hati kamu di Jalan Ranau, nanti karena tetak kamu dusun. Begitu Pak? Yeah. So, dia bukan benda yang menyakitkan hati saya, tapi dia memberikan saya kesedaran, perbezaan bangsa ini memang membawa kepada sesuatu yang mempengaruhi persepsi, boleh membawa sesuatu yang negatif dan terutamanya kesatuan ataupun unity. Kan? Betul. Mungkin kau boleh bagi salah satu atau dua contoh macam mana persepsi bangsa Bajau sempurna terhadap orang Kediamar ataupun bangsa-bangsa lain di Pantai Barat. Oke. Bila saya dengar ulasan saudara Stable tadi, saya lihat perkara ini sudah dipupuk dari kecil. Strukturnya itu sudah dibina, Pak. Macam piramid tuh kan, dia sudah komplit, Pak. Jadi untuk robohkan atau mau ubah persepsi ini satu cabaran yang sukar juga kita hadapi pada hari ini. Tapi langkah-langkah itu perlu kita mulakan. Jadi macam saya tidak nafikan juga ada persepsi macam contohnya dari masyarakat Pantai Timur antara Pantai Timur sendiri pun ada perbalahan. Contohnya macam kalau tetak nih ataupun bahasa kasar dia kan macam mau menetak menggunakan objek tajam nih. Ini sinonim dengan suku Suluk lah. Saya terus terang cakap kan. Yang mana suku Suluk ini begitu terkenal dengan banyaknya terlibat dengan kes-kes, lagi-lagi kes yang pernah menimpa negara kita Malaysia di Sabah, Tan Duo. Kan ini adalah suku-suku daripada Sulu. Kan dekat dengan bangsa Suluk. Jadi doktrinisasi masyarakat di Pantai Timur sendiri melihat bangsa Suluk ini memang agresif. Kalau mereka nih yang jenis tergugat, mereka punya maruah ataupun mereka punya keselamatan, mereka tidak teragak-agak untuk mempertahankan diri lah. Mereka ini terkenal dengan jiwa pahlawan mereka lah. Tapi untuk pandangan macam masyarakat Pantai Barat, orang Pantai Timur melihat masyarakat Pantai Barat ni dia tidaklah orang kata negatif dari segi brutal atau ekstrim dia secara fizikal. Ada orang-orang lembut lah.
Nggak jual lembut lah. Nggak lah sotong juga lah. Dia masih juga manusia apa yang ini saya punya mungkin Ya. mungkin sebab saya masih muda, saya enggak banyak pengalaman yang saya lalui mengenai masyarakat Pantai Barat. Tapi saya boleh simpulkan di antara 3 aspek utama. Pertama dari segi bahasa. Contohnya dari bahasa orang KDM atau orang Pantai Barat ini sana dia macam intonasi Sabahan dia pekat bah. Ya. Pekat betul Sabah kau bilang. Kan? Jadi Saya suka kau. oh iya. Jadi dia punya Sabahan tuh pekat. Ini yang macam dia bukan lebih negatif lah, lebih macam wih, Lucu syok lah. juga. Lucu, nampak menarik juga kan bahasa nampak oh kita di Sabah ini banyak culture, banyak budaya. Bahasa pun walaupun sama Sabahan kan slang orang KL pun kan penting. Ini Sabah, ini pun Sabah. Ya, Kejap ya, macam Mendon, kejap macam Ya. jadi itu dari segi bahasa. Kalau dari segi apa kita panggil budaya ataupun tabiat rutin harian macam kayak dia kayak punya pandangan melihat mereka ni bangsa yang suka minum haus-haus ataupun Aramaiti. Aramaiti Lundus kan. Hmm. Alhamdulillah hari ini saya berpeluang berjelajah beberapa kawasan KDM kan bersama Wadah Perjuangan Parti Warisan yang saya sertai pada pada hujung tahun lalu. Saya lihat masyarakat KDM, saya tidak nafikan lah beberapa kawasan saya pergi kan ada yang sampai baring sudah minum. Kan? Sampai saya, wih siapa so jadi kan? Si paci-paci itu minum macam iyalah kita pun segan juga kan. Jadi kita pun layan-layan padahal buang. Oh macam tu. Jadi paci itu kan dia pun enggak berapa normal so dia pun wah okey. Padahal kita enggak minum. Jadi situasi inilah yang mana kita punya persepsi ataupun tabiat masyarakat dusun itu bila dia kuat minum tuh itulah sebab dia senang orang datang pergi dia cerita pilak ini pilak itu jadi dia punya doktrin itu senang senang masuk pikiran dia sebab dia punya pemikiran tidak berada dalam keadaan baik lah. Waras. Dan dia tengah hayal kan dan ditambah lagi macam tadi sentimen-sentimen negatif itu sudah dipupuk dari mula. Jadi dan yang ketiga lebih kepada macam fizikal lah masyarakat dusun ini kita melihat fizikal mereka ini pendek-pendek tagap orang bilang. Tapi ramai juga yang sekarang pun handsome jadi model kan KDM macam Steve sendiri. Oh yes. Handsome boy. Jadi tapi saya pernah pergi kasus dia memang rata-rata yang pendek-pendek tagap badan tegak kan. Orang kita orang bukit. Iya orang bukit. Betis besar-besar. Yang terkenal dengan rajin bekerja terkenal rajin bekerja juga lah. Iya, rajin bekerja maksudnya di hutan dorang suka yang kalau dorang kalau kita Bajau nih jago di laut, dorang jago di hutan. Di hutan ya. Nah, itulah kurang lebih persepsi. Tapi dia kalau masyarakat Pantai Timur melihat orang Pantai Barat kami tidak macam contoh macam persepsi tadi. Kau ni macam pilak kau ni. Kau ni macam persepsi seumpama itu tidak ada di kalangan paling kami pun. Nah, kenapa so kau ni? Macam sonda ada kau punya ni menjaga kau ni. Macam sonda tahu urus dirimu ni. Nah, dia lebih dia tidak menggambarkan bangsa-bangsa lain. Kan. Ada pun paling seperti panggil pun Palau pun dari suku Pantai Timur sendiri. Iya. Ya. Oh sesama kamu saja. Iya. Dan juga macam contoh di Pantai Timur ini pun dia ada kasta-kasta dia juga kan. Contoh macam Palau ini kasta bawahan. Nah lepas tu ialah yang orang kebanyakan. Jadi oleh sebabkan Palau ini memang native ataupun si gypsy ni kan. Dia memang sudah mau begitu kehidupan dia. Bukan dia tidak mau beradaptasi macam atau selari dengan kemajuan zaman. Tetapi mereka memang lebih selesa hidup dengan keadaan begitu. Maka saya paham sudah, rupanya Palau memang lebih gemar. Dorang lebih memilih untuk kehidupan sebegitu kan. Ya. Salah satu misconception KDMR yang saya nampak adalah apabila diorang tidak boleh bezakan Bajau laut, even dengan suluk, Bajau KB pun kalau satu bilik, dorang tidak dapat bezakan tuh. So semua jadi pilak.
Semua jadi PTI. So ini antara benda yang sebetul-betul mau kasih ajar bah orang-orang Pantai Barat nih, yang sebelum kamu label seseorang tuh, coba kamu kaji dulu dari mana. Sebab berbeza tahu Bajau, Suluk, Bugis, walaupun macam kelihatan sama, sebab Iya. semua pun berada di pantai timur kan. Iya. So ini antara benda yang menjadi penghalang bagi masyarakat Pantai Barat ini untuk ada sense of unity bagi saya. Apabila identiti bangsa pun diorang susah untuk differentiate. Macam mungkin kalau Pantai Timur, diorang tidak dapat bezakan dusun, murut, dan kadazan, macam itulah. Iya. Kalau kamu ada tuh kekeliruan macam itulah. Iya. Tapi kami rasa itu yang kami punya masalah. Bila kami tengok yang minta-minta sedekah di Tepi KK, jalan. di tepi jalan tuh kan. Iya. Itu adalah pelau sebenarnya kan. Iya. Tapi karena tuduh adalah pilak. Iya. Budak-budak pilak, budak-budak PTI begitu Pak. Iya, Padahal si gypsy. Iya. So misconception yang macam tu akan adalah satu refleksi. Bukan refleksi, dia ada satu penanda bahwa kita punya pengetahuan tentang masyarakat Sabah sangat limited. Bila kita punya pengetahuan sangat limited, jauh sekali kita boleh unite. So ini adalah antara sebenarnya objektif yang bermula daripada kesadaran saya melihat komen-komen dalam itu video. Dan kita harus usahakan inilah. Dan saya nampak ini keperluan kita untuk berterus terang adalah sesuatu yang agak sensitif juga lah saya rasa. Sensitif dan agak berisiko. Tapi sampai bila? Itu pendapat saya lah. Kalau kita diamkan, kita bandingkan Indonesia dengan Malaysia. Kan kita terkenal dengan masyarakat majmuk yang boleh bertoleransi. Tapi secara jujurnya Malaysia ada certain level, ada hipokrit sikit. Yang kita sekadar tidak mau ada perbalahan berlaku, jadi kita slow down. Tapi kita masih ada tuh sentimen yang kita pegang. Contohnya kalau yang di Sabah nih. Oke, kita tidak berani cakap pasal agama, tidak cakap pasal bangsa. Tapi dengan anak-anak, dengan budak-budak, hati-hati kau dengan bangsa tuh. Diorang tuh ganas tuh, gitu. Tidak mencerminkan tindakan lah. Ya, Kata-kata tidak Dia seiring. sekadar Slogan. slogan saja, dan dia sekadar sesuatu yang diamalkan saja atas dasar tidak mau cari musuh, begitu saja. Tapi tidak mendalam. Kalau saya nampak tidak mendalam lah. Dia macam kok tidak berterus terang lah. Kalau macam hubungan suami istri, dia simpan apa yang dia tidak ngam dengan istri dia hidup saja. Dia tidak tegur macam tu lah. So itu yang saya nampak lah. So memandangkan kau mewakili parti warisan, mungkin saya boleh tanya sedikit berkenaan pendirian warisan dan ke arah uniting Sabah. Macam mana unity? Saya nampak warisan perspektif. Ini yang saya mau bagi tahu lah, perspektif. Mungkin kau pun sedar lah kan bro. Di kalangan masyarakat Kediamar. Cakap saja warisan, pelihara PTI. Macam mana tuh? Oke, baik. First of all, disclaimer dulu. Saya bukannya orang berjawatan ataupun yang ada authority untuk menjelaskan stand atau pendirian parti warisan. Tetapi saya sebagai hari ini, sebagai fans ataupun supporter lah tegar parti warisan yang mengetahui sedikit sebanyak hala tuju berdasarkan penerangan-penerangan pimpinan parti warisan, dan saya bantu kongsikan, sebarkan maklumat itu kepada rakan-rakan di luar sana kan. Jadi berkenaan soalan saudara Stiwel tadi, yaitu stigma warisan di kawasan Pantai Barat nih PTI Pilak. Saya mau sentuh sedikit lah sejarah parti warisan di kawasan Pantai Barat nih. Kan mungkin saudara Stiwel tahu atau mungkin kurang tidak mengetahui kan, kita berkongsi lah kan. Parti warisan di Pantai Barat, contoh di kawasan Dun Liawan, di kawasan Keningau. Jeffrey Kitingan orang kata kubu kuat nih, parti star ataupun parti-parti yang ada kan.
Tapi kita pernah menang. Parti Warisan pernah memenangi Dewan Undangan Negeri Liawan. Di Tambunan, kita punya calon ketika itu 2020 Rasinin. Kalau saya tidak silap, ya dia menang dia menang dengan jumlah 4.000 lebih undi. Dia hanya kalah kurang lebih 500 undi saja. Bermaksud Parti Warisan ini di kawasan KDMR Pantai Barat yang saya lihat lah, sekadar saya punya analisa, tidaklah orang kata ditolak total dari segi doktrinisasi PTI itu. Sebab bila saya lihat ratusan mengundi dengan hasil keputusan pilihan raya, kita masih mendapat sokongan yang kuat. Cuma tidak menang lah. Kan beza satu undi, pilihan raya ini beza satu undi Dia siapapun pun kalah. sudah, ya. Menentukan kalah dan menang sudah. Kan. Jadi macam di kawasan Pantai Barat memang kita berhadapan masalah sedikit kekangan atas sebab faktor ini. Tetapi kita yakin dan percaya, kan? Masyarakat KDMR juga ada masa dan ketikanya akan buat perubahan dan mereka akan sadar. Sebab itu kita tidak pernah orang kata, wah kalau mungkin parti lain sudah give up kan. Kalau kita tidak pernah give up sebab kita sentiasa berpegang dengan prinsip di mana Parti Warisan adalah satu parti wadah perjuangan anak-anak Sabah untuk bersatu. Sebab kita di sini adanya dusunnya, ada kadazannya, ada bajaunya, ada cinanya, kan, ada tidungnya. Jadi kita yang parti yang mengangkat semua suku kaum nih, Pak. Dalam majlis tertinggi Parti Warisan dari Presiden Bajau, Timbalan Kadazan, Setiausaha Agung Loreto Dusun. Kita punya ketua pemuda Sino. Kita kebanyakannya KDMR sendiri. Kan? Itu yang belum ternampak. Kebanyakannya bangsa-bangsa KDMR sendiri. Dan Parti Warisan mempunyai YB di beberapa kawasan di seluruh Sabah. Contohnya kita ada YB di Bongawan, Dr. Daud, Brunei. Kita ada YB di Melalap, sudah lompat Datuk Peter masuk dalam. Dia hari ini itu bukan parti KDM. Kita ada YB di Sindumin, di Sepitang. Sepitang kan? Sindumin. Dr. Yusuf. Dr. Yusuf lompat sudahlah. Kita ada YB di kawasan Kudat, Kota Belut, YB Munira. Kan? Kita ada YB di Sandakan, Elopura kawasan Cina, Junsong di Tanjung Aru. Kan? Di Putatan pun kita ada YB Petagas. Awang Matsa lompat sudah. Kita ada YB juga di kawasan-kawasan Pantai Timur lah, macam kawasan Datuk Seri Syafiee sendiri, Semporna, Lahad Datu, Tawau, Seri Tanjung. Kita ada kawasan di Morotai, di Kalabakan. Jadi ini menunjukkan Parti Warisan ini mewakili suara-suara setiap suku kaum bangsa yang ada di negeri Sabah. STA, kalau kita ambil contoh STA, bukan untuk memburukkan supaya comparison ya. Parti STA, dia tidak ada YB di Pantai Timur. STA ada YB di Sandakan, ada YB di Tawau, ada YB di Lahad Datu, tiada. Bagaimana parti ini? Iya, Pantai Barat saja. Pantai Barat saja. Ya. Dan bagaimana parti seumpama ini kita boleh bawa untuk satukan orang Sabah? Kalau ianya hanya mewakili satu bangsa saja. Hanya diletakkan satu orang individu itu sebagai lambang saja. Kon-konnya ini pelbagai bangsa. Untuk cukupkan quorum kota saja, tapi tidak mencerminkan implementasinya dalam bentuk gerakan politik tadi. Kan? Jadi ini yang saya lihat kenapa macam Parti Warisan konsisten dengan dia punya prinsip sehingga hari ini walaupun tidak dinafikan cabaran dari penerimaan masyarakat KDMR itu, tetapi kita sentiasa terus masuk ke kawasan KDMR, memberikan bantuan dan juga penerangan mengenai kita punya dasar parti dengan harapan sedikit sebanyak mereka membuka mata dan ada kesadaran untuk membantulah semampu yang boleh. Nah, saya harap sedikit sebanyak dapat menjawablah soalan. Ya, sebenarnya kan bila persepsi warisan sama dengan PTI itu, saya rasa daripada kesimpulan itu dibuat hanya dengan merujuk kepada Dato' Syafiee. Iya. Kan? Itu bunuh karakter. Ya, itu bunuh karakter Dato'
Syafi'i yang dijadikan sebagai bahan tanpa mengambil kira bahwa sebenarnya ahli-ahli warisan di bawah tuh pun pelbagai bangsa. Dorang tidak lupa. Dorang tidak, bukan tidak lupa lagi. Dorang tidak ingat pasal itu. Ya. Yang ambil image Datuk Syafi'i saja. Datuk Syafi'i pernah ada cerita yang dia menang saja, terus ada video. Coba kita punya. Lepas tu ada ramai-ramai pergi Wisma Dang Bandang untuk buat IC. Lepas tu datang lagi pemutihan, PSS. Terus itu semua dipolitikkan. Saya rasa lah. Saya tidak tahu apa kamu punya penerangan. Tapi saya nampak itu sesuatu benda yang dipolitikkan sehingga mencipta satu naratif. Naratif di mana kalau warisan terus berkuasa, lama kelamaan PTI akan menjadi warga negara dan dia akan melebihi jumlah penduduk asal Sabah. Pendapat. Jadi mengenai PTI dengan persepsi ini saya pujilah, saya akui juga lah kehebatan dorang, walaupun quality editing dorang, quality kerja dorang out Puji kan. juga lah. Ya, quality kerja dorang out, tapi bila dorang kepilkan gambar-gambar surat keahlian warisan dengan benda-benda entah apa-apa yang tidak mencerminkan dan memberi pencerahan dengan amanah. Ini adalah strategi politik yang saya pun sendiri secara pribadi sebelum saya sertai Parti Warisan, saya membantu gerak-gerak politik di Semenanjung Malaysia waktu saya belajar dulu di peringkat universiti bersama rakan-rakan Pakatan Harapan. Waktu itu kan warisan dengan Pakatan Harapan. Jadi saya tahu modus operandi mereka. Bagaimana Kuala Lumpur ataupun di Semenanjung, sahabat-sahabat di Semenanjung Malaysia bermain politik. Jadi dia ada white side, dia ada black side. Yang black side ni menjalankan kerja-kerja kotor ni lah. Maksudnya fitnah, memang kerja dorang tabur fitnah lah. Propaganda, naratif-naratif yang tidak berasas pun sama sekali bila mana kita fikirkan logik. Sebab simple saja, ya, bidang kuasa memberikan kewarganegaraan ini bidang kuasa siapa? Federal. Jelas di bawah KDN, Jabatan Pendaftaran Negara, Kementerian Dalam Negeri. Ataupun MKN, Majlis Keselamatan Negara. Tapi ketua menteri ada kuasa apa dia bilang? Ketua menteri itulah saya sebut kan. Siapa yang pegang kuasa untuk memberikan kewarganegaraan tu? Mungkin siapa-siapa pun boleh sokong. Steve pun boleh sokong. Dia bagi warga IC. Tapi last yang bagi IC siapa? Tu pegawai JPN yang bawa ke pihak atasan lah kan. Jadi bila kita fikir betul-betul kan memang tak logik. Dari mana logiknya? Ketua menteri pun minta pun berbaris juga di JPN kan. Baris juga di JPN. Kalau dia boleh keluar IC buat apa dia keluar kan? Ketua menteri pun ambil nombor di JPN. Jadi saya tak nampak rasionalnya di situ, tetapi inilah strategi politik mereka untuk dengan mudah orang kata divide and rule, pecah dan perintah. Sebab mereka tahu capacity mereka macam STAR ataupun PBS. Capacity mereka tidak mampu membawa kesatuan di Sabah. Apa yang mereka mampu hanya tawan setengah suku kaum. Jadi bagi memastikan kuasa politik mereka ini sentiasa kukuh, mereka memainkanlah propaganda dan persepsi murahan sebegini untuk kekal mereka ni relevan. Sebab kalau cerita pasal pembangunan, kemajuan, vision, direction, halat tuju, saya yakin dan percaya rakyat boleh menilai bahwasanya mereka tidak ada satu direction yang jelas. Sampai hari ini bubar Dewan Undangan Negeri pun visi dan misi dorang dalam semalam pelancaran jentera dorang JRS di SICC tidak diceritakan pun apa halat tuju JRS apa semua. Dalam mereka punya pelancaran jentera cerita pasal warisan. Terima kasih lah juga JRS nih, dia promote. Dia saya nampak post dari Sabah TV Sabah kah? Info Sabah. Sabah Info. Yang Datuk Aziji buat ucapan sambil dia punya slide adalah kartun Datuk Seri Syafiq. Datuk Syafiq. Ya, sebab itu saya sebut. In fact pun kalau saudara Steve tahu kan, dalam mesyuarat agung tahunan mereka Parti JRS dah habis dari ucapan pemuda, ucapan ketua kebahagiaan, semua sentuh pasal parti warisan. Jadi macam terlalu trigger mereka ini, kan? Sebab kalau kita tengok JRS hari ini setelah 5 tahun mereka perintah, terlalu banyak isu yang memalitkan mereka. Banyak yang berlaku, isu-isu yang besar lah. Macam isu adik Zara Khairina,
Itu isu. apa macam mana dorang terlibat? Orang tidak terlibat, maksudnya kerajaan negeri Sabah ini kan persepsi rakyat ya, saya bukannya mau buat tuduhan judgement. Persepsi rakyat bila mana kes Zara Kairina terlibat berlaku di Papar, sekolah Tun Mustafa ini kan, sekolah agama nih berlaku di Papar. Siapa MP wakil rakyat di Papar nih? Armizan Ali, JRS. Siapa yang dari mana dia? Dari Sepitang, Dato' Arifin Arif. Hmm. Dato' Arifin Arif daripada JRS juga, menantu kepada so TYT. kira macam Jadi banyak persepsi kaitan. ini, keberkaitanan di antara ini dan juga pemerintah Sabah setelah 26 hari baru keluar kenyataan pasal kes Zara Kairina setelah kes ini meledak ataupun mencetus kemarahan rakyat. Tidak ada keadilan. Jadi banyak lagi lah kes-kes yang menimpa, kes banjir, kes gempur rasuah, ya gempur rasuah Sabah sampai 2.0 kali suah. Masalah air, anak-anak muda turun ke jalan kan. Ini memaparkan kepada kita bahwasanya keadaan Sabah tidak baik-baik lagi. We have something wrong lah kan. Mustahil lah kita kita oke bah. Adakah kita mau tipu diri kita sendiri untuk sedapkan hati kan? Ingat semua orang buat nih suka-suka kah orang berpanas terik apa semua kan? Kalau bukan sebab ada satu faktor yang mendorong mereka sehingga akan berbuat sedemikian. Jadi ini yang saya lihat macam contoh balik kepada soalan tadi yaitu warisan melihat perkara ini punya sentimen kenapa mereka terus memainkan perkara ini sebab ini sahaja yang mereka boleh lakukan untuk terus mereka kekal relevan. Dan sekiranya kita berjaya dalam usaha macam hari ini kan memberi pencerahan kepada masyarakat antara berbagai bangsa yang ada di Sabah, saya yakin dan percaya bangsa Sabahan yang harmoni, yang sentosa, yang mungkin kita semua impikan selama ini kita boleh realisasikan apabila kita ada masing-masing ada kesadaran boleh menghormati satu sama lain, dan perkara ini tidak mustahil dengan adanya satu wadah perjuangan. Tidak semestinya parti politik, mungkin antara penggerak-penggerak sendiri macam Steve sebagai individu memainkan peranan atas capacity kan. Kalau kita ada ramai pihak-pihak yang sebegini, saya yakin dan percaya usaha ke arah itu kita boleh realisasikan. Ya, saya rasa outside of politics sebenarnya kita hanya perlu kesatuan saja, Bang. Dan kesatuan ini adalah kunci kepada macam mana kita mau bergerak lebih cepat ataupun tidak. Sebab bila kita berpecah-pecah, kita membuat perubahan pun sini cakap lain, sini cakap lain, terus yang di atas tidak dengar sudah. Kalau kita bersatu, kita punya suara satu, fokus. Malangnya, politik yang memecahkan kita sebenarnya. Apabila time PRN terus berpecah, berbagai pihak sini, pihak sini. Penjuru pun sampai 10, 9, 10 penjuru dalam pilihan raya. So memang ini menggambarkan betul yang kita ini berpecah. Saya mau tahu juga di kalangan masyarakat Pantai Timur. Sebab kalau di kalangan masyarakat Pantai Barat, sesetengah ramai lah, bukan sesetengah, ramai orang yang menyuarakan keinginan KDMR terutamanya untuk bersatu, satu Sabah. KDMR kita mesti bersatu, jangan pecah-pecah segala STA, KDM, PIS, LDP, segala macam di satu kawasan saja. Coba kita bersatu, dia bilang. Dan bila kita bersatu, kita mesti kasih satu Sabah. Bukan kita punya bangsa saja bersatu, lepas itu berlawan sama bangsa lain. Macam itu kan. Sedangkan satu bangsa pun tidak bersatu. Apakah lagi mau satu Sabah kan? So saya mau tahu kalau di Pantai Timur, adakah ini sentimen ataupun panggilan untuk bersatu di sana? Ataupun memang masyarakat Pantai Timur lebih bersatu berbanding Pantai Barat? Oke. Bersatu nih kalau dalam konteks politik, kita ceritain dalam konteks politik ya, mencerminkan bagaimana rakyat masyarakat kita mau buat pilihan dalam sistem demokrasi. Untuk di Pantai Timur ini dalam bahasa Bajau lah kan kita istilahkan bok-bok, orang kata. Bok-bok ini maksudnya memang tolong betul-betul lah. Walaupun macam kita berselisihan paham kan.
ada persekatan di antara kita. Kita ada satu kepercayaan di Pantai Timur, kita satu bangsa, kita satu darah. Macam manapun kau darah daging saya, kau sebangsa dengan saya. Kalau kau susah, saya tolong kau. Kalau saya susah, kau akan tolong saya juga. Belain bangsa pun. Belain bangsa pun, istilah Suluk Bajau, Suluk Bajau ataupun Bugis. kecuali lah Bugis ada lain sedikit lah. Tapi masih ada istilah macam begitu lah. Lagi-lagi kalau satu bangsa, kalau sama-sama Bajau ataupun sama-sama Suluk kan, sama Bugis. Saya lihat kesamaan bangsa-bangsa ini, mereka ada istilah bok-bok ini. Dan kita dalam bahasa Bajau panggil bok-bok. Kalau Suluk saya tidak tahu apalah kalau Bugis. Tapi dia lebih semangat tolong-menolong tuh, Pak. Macam mana pun mungkin sebelum ini bergaduh kah apa bertumbuk kah kan. Tapi bila datang satu masalah, mereka akan tolong-menolong. Jadi ini yang membuatkan masyarakat Pantai Timur nih dia tidak banyak sangat wadah pati tahu. Ya, kalau kita imbau balik sejarah politik di Sabah pada tahun 1985 95 di mana PBS ini era PBS memerintah ya. Di situ puncak kuasa Pati Tempatan Tan Sri Pairin sebagai ketua menteri walaupun bukan agama Islam, bukan juga orang dari Pantai Timur, masyarakat Pantai Timur memberikan sokongan kepada Tan Sri Pairin. Betul. Sebab dia tidak melihat bangsa lagi-lagi kalau satu bangsa. Sebagaimana melihat perkara ini adalah satu perkara yang baik, kita beranggapan ianya satu perkara yang perlu disokong dan didukung untuk kebaikan semua. Kan? Sebab ketika itu kita tahu masalah berjaya apabila situasi macam PDA, penyerahan pelantar benua kita, kan? Isu penyerahan Labuan, menyebabkan orang Sabah bersatu. Dan di ketika itu kuasa itu tertumpu kepada masyarakat di Pantai Barat. Sebagai presiden dia Tan Sri Pairin. Tapi karena slogan itu objektif kita untuk menyatukan orang Sabah, orang Pantai Timur berikan sokongan kepada Tan Sri Pairin. Tapi masalah kita apabila dilihat kawasan Pantai Timur, Pantai Barat ini merupakan satu kawasan yang kawasan menjadi puncak kuasa kepaduan kesatuan orang Sabah. Ada anaser-anaser yang ini lebih macam konspirasi lah kan yang dilihat apabila puncak kuasa itu berlaku di Pantai Barat, masyarakat di Pantai Barat nih mula berpecah. Mula berpecah sebab itu wujudnya Patista, Pati APKO, PBRS. Iya, PBRS, Joseph Kurup sekarang diterajui oleh Atta Joseph Kurup. Jeffrey itu bukan STA, Benot Dompok itu bukan APKO. Semua ini dahulunya pecahan dalam PBS. Masyarakat-masyarakat di Pantai Barat. Bukannya masyarakat di Pantai Timur. Waktu Tan Sri Pairin ditinggalkan oleh pemimpin-pemimpin Pantai Barat, orang Pantai Timur kekal menyokong Tan Sri Pairin ketika itu. Wah, sangat ironi kan? Ya, jadi sebab itu hari ini kita lihat parti politik lah. Dalam konteks parti politik di Pantai Barat begitu banyak. Kan Pantai Barat ada PBS, STA, macam-macam lah sekarang kan. APKO, aku tidak tahu. PIS, PCS. Kan, ini yang tidak krusial lah. USNO dan sebagainya nih. Tapi kalau di Pantai Timur very clear. Warisan tidak warisan UMNO. Dua saja. Barisan Nasional itu pun Barisan Nasional pun sudah semakin berkurangan sekarang. Kan? Kalau di semuanya dulu warisan cuma yalah banyak suara yang lompat pati semua nih kan. Ada PJRS lah hari ini. Tapi kalau kita tengok dalam rekod senarai pilihan raya macam Lahad Datu dan juga Sempurna ini sapu bersih warisan, Sandakan warisan. Jadi maksudnya masyarakat di Pantai Timur dia melihat bila wadah perjuangan itu dibawakan oleh masyarakat di Pantai Timur, mereka tidak ada masalah walaupun berlainan bangsa. Mungkin di masyarakat di Sandakan nih kaum Tionghoa, kaum Bugis ada juga kan. Tapi dia beri sokongan sebab bagi mereka ini yang bawa haluan yang jelas kepada masyarakat dan kebaikan kita di Sabah. Cuma ini lebih kepada saya lihat lah lebih kepada penerangan dan juga hal tujuh pati. Masing-masing pati akan klaim mereka lah yang terbaik dan sebagainya.
Tetapi paling pentingnya bukan hanya kepada kata-kata atau slogan yang mereka lakukan, tetapi kepada tindakan mereka. Kan, tengok balik sejarah-sejarah mereka. Sebab sejarah ini tidak pernah menipu kita, Wah. Dia tengok apa dia buat dulu, apa track record tidak berubah, Wah. Kalau dia dulu dia lompat lah tuh. Kalau Tidak dulu boleh dia ubah sudah. tidak boleh diubah tuh. Kan? Kalau dia dulu dia cakap siapa kerjasama dengan Pati Malaya pengkhianat. Pas itu hari ini untuk kebaikan semua. Kan? Sejarah tidak boleh melupa. Jadi kita tepuk dada tanya selera lah. Adakah ini yang kita inginkan sebagai rakyat di Sabah? Ya, sesuatu info yang agak jelas dan sepatutnya kita sedar bahwa Pantai Barat perpecahan dia sangat ketara berbanding Pantai Timur. Kan? Yang mana wujud banyak pati. Ya. Sedangkan Dan Pantai Timur, pepecahan ini bukannya bukan perkara yang tidak disengajakan. Mungkin di atas banyak faktor yang menyebabkan perkara ini berlaku. faktor Mungkin luaran. faktor daripada anasir luar, kita tidak tahu, boleh jadi, kan? Dan mungkin antara pemimpin-pemimpin yang ada itu sendirilah. Jadi these two things lah yang saya lihat possibility yang berlaku. Saya masih teringat yang guest yang sebelum ini, dia bilang memang Sabah ini sengaja dipecah-pecahkan oleh orang luar supaya kita sentiasa dapat dikonquer lah, dia bilang, kena kuasai lah. Dan saya lihat ini sebagai satu benda yang mungkin dia tidak disengajakan, mungkin dia secara natural, semula jadi alami. ataupun keinginan pemimpin itu sendiri. Yeah. Psikologi dia orang untuk jadi pemimpin ataupun menguasai, jadi presiden semua. Tapi bila cek betul-betul, sebenarnya ini politik punya, orang bilang lumrah politik ini memang melibatkan orang-orang yang ada agenda. Kan? Memang ada sesetengah orang yang ada agenda. Mungkin disebabkan oleh motivasi dia adalah untuk memartabatkan bangsa dia. Ada juga yang untuk keluarga dia. Untuk selamatkan keluarga dia. Dan semua ini saya percaya mempunyai sebab yang bagi diorang positif. Tapi diorang lupa yang orang lain pun ada keluarga, orang lain pun ada bangsa, orang lain pun ada negeri yang perlu diselamatkan. So bagi saya ini adalah situasi semula jadilah. Semula jadi, sebab tidak orang yang sengaja menjadi orang jahat. Kalau saya lah. Dari segi kesatuan Pantai Barat dan Pantai Timur, saya rasa kita perlu jelas betul-betul. Kita perlu sedar betul-betul bahwa Pantai Barat ini sangat berpecah. KDMR agak berpecah. Dan bila kita berpecah memang susah untuk kita maju lah. Dan ini adalah mungkin satu target yang diingini oleh beberapa pihak yang kita tidak sedar. Selain daripada bangsa, saya rasa agama memainkan peranan. Betul. Macam mana kau lihat tentang sentimen agama ini menjadi punca penyatuan ataupun punca perpecahan? Kalau dalam konteks, sebab selain daripada kita berbeza dari kawasan Pantai Timur, Pantai Barat, kita juga berlain bangsa, Bajau dan Dusun. Kita juga berbeza agama, Islam dan Kristen. Dari pandangan orang-orang Pantai Timur lah, kamu ada rasakah yang perbezaan agama itu membawa kepada perpecahan? Saya punya pandangan pertama, perbezaan agama lah dari perspektif orang Pantai Timur yang lebih majoritinya lah kan beragama Islam. Yang mana kita tidak menganggap masyarakat bukan Islam ini sebagai ancaman. Sebab dalam ajaran Islam itu sendiri mengajarkan untuk umat Islam melakukan perkara baik kepada rakan yang bukan Islam, kan? Sebab untuk sebagai tauladan yang baik lah
Kan mungkin dengan asbab itu mereka membuka hati melihat keindahan Islam. Tetapi dalam konteks tadi perpaduan, orang masyarakat Pantai Timur yang beragama Islam ini pun dia ada sudut orang kata sisi beranggapan orang Kristen, so, banyak situasi di mana masyarakat Islam dan bukan Islam ini berkawan baik dan berjalan seperti biasa lah. Dan yalah, bila berkenali antara satu sama lain ada perkara-perkara, oh ini tak boleh kan, ini boleh ini. Jadi menyebabkan kita interesting. Dan itu membuka lagi satu wawasan baru dan yang mana masyarakat Pantai Timur hari ini melihat ini satu perkara yang boleh mendatangkan perkara yang positif dalam kehidupan kita seharian, bahkan dalam kehidupan kita bersosial ataupun ekonomi kita. Sebab contoh lah, saya ada kawan lah, dia buka bar kan. Masyarakat confirm lah, orang yang kebanyakan customer dia, regular customernya orang bukan Islam kan. Adalah orang Islam juga masuk gitu. Itu dia punya personal lah kan. Tapi maksudnya di sini ada positive side, ada juga negative side kan. Oke, kita jual arak nih untuk orang bukan Islam, regulation contoh lah. Tapi ialah ada juga orang Islam sendiri ambil kan. Jadi dari situ maksudnya masyarakat Pantai Timur beranggapan ada benefit juga orang bukan Islam nih. Bukanlah ada guna ataupun satu stigma kalau nih orang bukan Islam nih berkuasa habis lah kita orang Islam nih ditindas. Kita tidak beranggap begitu, kita ambil yang jadikan dia positif. Masyarakat bukan Islam ni apa dorang suka? Dorang suka mungkin minuman keras. Itu bagi yang yang untuk entertain lah, untuk hiburan. Kalau untuk yang mungkin tourism, kalau di Semporna sendiri tourism, orang bukan Islam ni suka yang melihat culture macam Islam sendiri. Kan masjid kah ataupun kebudayaan Bajau, kebudayaan Suluk kan, makan tiola itu, makan lato, makan sebab masyarakat bukan Islam khususnya macam di Semporna sendiri kan tidak ramai kan, kebanyakan yang bukan Islam ini datang dari luar. Jadi mereka ini walaupun menetap di Semporna, jadi budaya-budaya ini masih agak asing kepada mereka. Jadi mereka masih macam tercari-cari. Jadi sebagai pemain industri terutamanya mengambil peluang itu untuk memasarkanlah produk-produk mereka kan, mungkin dari segi makanan tradisional ataupun dari segi perkhidmatan kebudayaan, mengalai ke tarian. Jadi ini yang mana masyarakat Pantai Timur tidak melihat pun masyarakat bukan Islam ini sebagai ancaman. In terms of kita lebih suka untuk contoh selalu macam kebudayaan kan, atau jiran kita bukan Islam, kalau kita ada hari raya kita jemput datang atau majlis kenduri kita jemput datang kan. Jadi perkara ini melahirkan keharmonian di kalangan masyarakat tadi. Saya tidak tahu lah pula perspektif masyarakat Pantai Barat terhadap bukan Islam. Kalau macam Pantai Barat melihat kepada agama lah, contohnya Kristen sendirilah, saya masih nampak lah, tapi semakin mungkin sebabkan oleh perkawinan campur kan. Dalam family saya pun 3 orang daripada adik-beradik saya masuk Islam. So keluarga yang macam tu mungkin ada rendah sikit diorang punya rasa was-was. Sebab masyarakat KDMR yang beragama Kristen ini memang sedikit sebanyak ada rasa minority dari segi agama, sebab negara ini adalah negara Islam, agama rasmi adalah agama Islam. So akan ada wujud rasa was-was yang kita akan berdepan dengan satu peraturan mungkin di masa depan untuk jadikan kita Islam macam tu di kalangan Kristen. Dan saya tidak tahu macam mana untuk mau hilangkan ini persepsi. Mungkin dengan memahami ini budaya lain ataupun agama lain di Pantai Timur ataupun keluarga-keluarga beragama Islam, baru kita boleh hilangkan. Tapi terus terang
memang terdapat segelintir warga KDMR yang akan rasa kalau yang berkuasa adalah beragama Islam. Dan ini antara penyumbang saya rasa lah untuk warisan. Kalau warisan boleh target ini sentimen, mungkin dia boleh menang. Bukan mungkin lagi, dia akan lebih tinggi untuk menang lah. Yaitu apabila tunjukkan inisiatif untuk menyatukan dua agama ini, untuk tidak ada rasa sanksi, untuk tidak ada rasa agenda tersembunyi. Sebab kita pernah melalui satu sejarah yang mana ramai di kalangan orang dusun, terutamanya di bahagian Ranau, telah terlibat dalam pengislaman kan, pengislaman besar-besaran di bahagian Ranau. Dan cerita ini, sejarah ini memberikan impak yang agak signifikan, yang mana kerajaan boleh membuat sesuatu untuk mengislamkan kita. Kita ada sudah agama Kristen. Jadi kalau ada usaha untuk menukar agama kita, dia adalah sesuatu yang negatif lah bagi kita. So mungkin kalau ada benda ataupun polisi yang memastikan tiada lagi rasa was-was ini, dia adalah sesuatu yang bagus lah. So mungkin ini antara benda yang parti warisan boleh tengok. Dalam perspektif parti warisan, kalau cerita pasal paksaan memeluk agama Islam, sebenarnya tidak perlu tunggu parti warisan, sebab Islam itu sendiri menerapkan atau menganjurkan kepada penganutnya untuk tidak memaksa mana-mana pihak untuk menerima atau memeluk agama Islam. Sebab dalam ayat Al-Quran ada disebutkan la ikraha fiddin. Tidak ada paksaan dalam agama. Jadi maksudnya di sini, untuk orang itu masuk ke Islam, dia kena menerima, kena berserah diri, dia kena menerima sukarela, secara rela hati, ikhlas kan, tanpa ada sebarang paksaan. In terms of ibadah ataupun peraturan-peraturannya, kemudian itu boleh dipelajari secara perlahan-lahan. Setidaknya dia sudah mengimani Allah adalah Tuhan dan Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah. Itu sudah memadai untuk dia disebut sebagai seorang Islam. Kan? Cuma dalam konteks agama Islam, saya cerita agama Islam tidak boleh memaksa mana-mana pihak untuk memeluk Islam. Dan kalau ianya dipaksa, keislamannya itu tidak diterima oleh Tuhan. Mungkin kita boleh ini paksa bunuh ini Islam, tapi dari segi syariat dia dalam agama, keislamannya tidak diterima sebab kita memaksa dia. Begitu juga kalau dia dipaksa keluar Islam, kita bunuh dia cakap dia keluar Islam, tapi dalam syariat dalam agama Islam juga masih menganggap dia Muslim. Sebab ada peristiwa para sahabat kan dipaksa untuk dia menyebutkan perkataan-perkataan kufur yang membuatkan dia boleh murtad daripada Islam, keluar daripada agama Islam. Tetapi dia sebutkan ketika itu di mana Rasulullah katakan apa yang dia lakukan itu adalah sebab dipaksa dan itu tidak menggugat pun sedikit keimanan dia kepada agama Islam. Jadi itu dalam konteks Islam itu sendiri. Bagaimana polisi kerajaan bagi memastikan masyarakat kita keseluruhannya di Sabah tidak ada rasa takut terhadap sentimen agama dan bangsa ini di Sabah. Antaranya yang kita boleh lakukan adalah memperkasa sistem pendidikan kita di peringkat sekolah ini mengenai kebudayaan kita sendiri. Ini satu kelompokan yang cukup besar yang kita hadapi terutama di Sabah, sebab kebudayaan kita yang kita belajar dari segi sejarah kebanyakan sejarah tanah Melayu, hang tua, kan, hang jebat, hang lekyu, hang lekeh apa semua ini kan. Sekarang tidak sudah. Kita tidak dekat dengan ini, tidak berlaku di kita wah. Kita adalah satu bangsa yang ada sejarah dan kita punya own story wah. Patutnya kita membaca dan juga wariskan perkara ini kepada kita punya generasi akan datang. Dan inilah yang dibuat oleh kita Parti Warisan waktu 2018-2020 kita kerajaan. Kita tubuhkan satu minister atau Kementerian Pelajaran Negeri Sabah sendiri. Tujuannya adalah inilah macam Sarawak buat
Kementerian Pendidikan Sarawak kan, di mana mungkin betul untuk dasar nasional kita masih lagi terletak di bawah KPM nasional untuk pendidikan arus perdana. Untuk centralize semua kan. Maksudnya SPM bahasa Melayu di Semenanjung, bahasa Melayu kita, bahasa Melayu Sarawak sama. Tidak ada beza. Cuma ada satu kurikulum macam di Sarawak, ada menerapkan kelas kurikulum bahasa Sarawak yang mengajarkan bahasa ibunda Sarawak mereka secara formal dan juga akademik. Ianya bukannya hearsay macam kita belajar secara kampung-kampung. Dia belajar itu secara akademik. Kan, dan terstruktur lah kan, dan juga kebudayaan mereka bukan hanya diamalkan di majlis keramaian dan sebagainya, dipraktikkan di peringkat bangku sekolah lagi. Jadi ini yang patutnya kita di peringkat negeri Sabah, kerajaan negeri lah punya peranan yang penting untuk, sebab kita punya budaya lain tau. Kalau kita mau harapkan dasar daripada pusat, maka sedangkan kita lebih tahu lah apa yang kita perlu, apa bangsa kita di Sabah kan. Jadi ini peran penting kerajaan negeri Sabah untuk menentukan hala tuju pendidikan tu. Itu yang pertama yang saya lihat lah. Dan Saya tertarik lah dengan ini poin, yang mana pendidikan sebenarnya adalah akar kepada perubahan perspektif kita secara menyeluruh kan. Iya. Jadi itu pendidikan lah. Dari segi pendidikan kita, dasar dia kita mesti ada satu kementerian ataupun satu jabatan khas yang mengkaji pelaksanaan ini boleh, dan mengambil aspek mungkin panel-panel daripada pelbagai suku kaum untuk kita rangkumkan satu silibus yang mudah dipahami, yang mudah diterima oleh semua bangsa kan, agar dan ianya ada exam kah, ada easy task kah, ada subjektif punya soalan kah kan, untuk sikit sebanyak masing-masing kita, orang dusun pun belajar, bajau ni pilak ni duit rupanya. Jadi persepsi mengenai nanti masyarakat dusun yang sendiri akan tegur, pilak ni duit bah maksud dia. Kita tidak tahu sebab kita semua mula dari bangku sekolah lagi. Kan? Ataupun mungkin dusun ni kopi sanangan ni apa assalamualaikum juga begitu kan. Jadi kita rupanya aku ingat kopi sanangan ni kopi sangan. Kopi. Ingat kopi apa kan. Jadi rupanya ini. Jadi itu orang kata dalam Islam pun mengajarkan Tuhan menciptakan pelbagai kaum untuk kamu saling kenal mengenali bah. Supaya ada kerja. So one of juga kan, itu saling mengenali supaya kita ini boleh jauh lebih ke depan bah. Kan bila kita kenal kelebihan orang dusun, ini orang dusun hebat begini, hebat menyanyi atau hebat menyanyi ya. Kenal lah menyanyi. Orang Bajau pun banyak dia pandai menyanyi. Cuma saya lah 1% orang Sabah tidak pandai menyanyi. 1%. Ya, jadi yang contoh lah kan. Ya. Jadi mungkin ada kelebihan-kelebihan nih yang kita boleh combine dan kita boleh bersaing dengan bangsa-bangsa lain di luar sana. Ya, cuma masalah dia macam mana kan. Apa langkah pertama kita? Yang mana salah satu yang kita nyatakan tadi adalah pendidikan. Pendidikan lebih banyak ke arah mengenali kita punya suku-suku dalam Sabah ini supaya kita lebih memahami. Dan saya rasa itu antara langkah yang paling mudah lah bagi saya untuk kita lebih unite. Sebab kalau kita harapkan ibu bapa yang memang sudah teracun sudah dengan anti ataupun takut was-was dengan bangsa lain, tidak boleh harap sudah. Betul. Kita perlu tekankan, terapkan di bahagian pendidikan rendah lah. Pendidikan rendah, menengah, bahkan sampai ke peringkat pengajian tinggi. Selain, kalau saya boleh tambah lah, selain daripada pendidikan, kita mesti industrikan sektor bangsa kita di Sabah ini untuk sustain, supaya kita punya culture, kebudayaan kita ini boleh berpanjangan. Ini masalah bangsa-bangsa lain di luar sana kan, macam contoh di US, Tibet, ataupun bangsa-bangsa di Australia yang mereka punya pribumi mereka berhadapan dengan masalah kepupusan nih, dorang punya budaya ini telan zaman oleh arus kemodernan yang ada. Kenapa
sebut sustain, pentingnya kebudayaan kita ini boleh bertahan dalam bentuk boleh dikomersialkan, boleh menjana income kan, dan dianya boleh menjadi kerjaya kepada masyarakat kita di Sabah. Sebab masalah kita, kebudayaan kita, okey kenduri kahwin kau datang mengalai, bayar RM500 balik, habislah. Yang tunggulah bila kahwin, takkan hari-hari ada kahwin kan. Mungkin sebulan 1-2 kali siap paling banyak kan. Ya. Jadi pentingnya kerajaan mencari menyediakan platform kebudayaan untuk semua bangsa yang ada, untuk mereka peragakan apa yang mereka boleh tunjukkan kepada masyarakat luar yang boleh menyumbang kepada hasil ekonomi negeri dan hasil untuk ekonomi mereka sendiri. Jadi contohlah macam atuk saya sendiri, atuk saya ni pengkarya seni perahu lepa. Baru-baru ni dia menang regata lepa Wow. Johan, dan dia menang juga, saya punya bapa menang tempat ketiga. Saya punya atuk menang tempat pertama. Wow. Jadi budaya lepa ni adalah pesta air terbesar Malaysia kan. Pas satu ketika di bawah tourism Malaysia, mana pelancong dari luar datang berkunjung. Memang dalam kalender melawat Malaysia tu masuk ada di sana. ada. Sebenarnya melawat Malaysia regata lepa. Jadi masyarakat luar datang ke Semporna untuk melihat peragaan perahu lepa cantik ni kan. Sebab dia pertandingan siapa perahu lepa cantik dia akan dapat wang tunai, dan juga pelancong akan tengok kan perahu lepa dia. Dan pernah satu ketika dalam waktu dahulu lah waktu 2000 berapa tu 2017 2018 kalau saya tidak silap, di mana perahu lepa atuk saya ni dibeli oleh Putrajaya Wow. untuk dipamerkan di Tasik Putrajaya sana. Dan ada 6 biji ke 5 biji kalau saya tidak silap. Jadi kurang lebih dia belilah kan. Dorang beli, dorang bawa kapal itu ke, saya tak tahu macam mana dorang bawa, naik kapal terbang kan, naik kargo kan. Terus saya punya ibu dia pergi Putrajaya, dia nampak perahu tu, dia naik juga perahu tu di sana. Dan mereka komersialkan di mana pelancong-pelancong atau pengunjung pelawat di situ boleh naik bot tu dan bayarlah. Dan dianya menjana keuntungan. Dan perkara ini saya lihat, contohlah kalau kita boleh buat di Semporna begitu kan, pelancong datang, beribu-ribu pelancong datang masuk sana, dan orang boleh tawarkan servis perkhidmatan sebegini. Mungkin suku kebudayaan pun KDM pun boleh buat begitu. Saya lihat macam contoh macam yang naik Gunung Kinabalu tu bayarlah. Tapi yang macam kebudayaan tu sumbangan ikhlas, selalu begitu kan. Sebab orang ada sediakan persembahan dan tarian tertentu, lagu musik tradisional. Penting untuk ada satu agensi atau jabatan yang khas untuk monitor, centralize ini kebudayaan ini kan. Dorang boleh berkembang, ambillah highest lah orang-orang profesional daripada luar kan, yang sudah berjaya untuk handle kebudayaan ni, ataupun fikirkanlah kan, sebagai pemimpin takkanlah pula kita di sini podcast ni fikir kan. Jadi kalau dalam istilah peribahasanya, hendak seribu daya dan hendak seribu dalih. Betul. Ya, banyak benda yang kita boleh buat sebenarnya, tapi itulah kita puji, kalau kita tidak unite untuk menyelesaikan semua ni, kita tidak ada perubahan pun. Tapi sebagai rakyat lah, kita rasa apa kesedaran peribadi yang, sebab kita mau fokus terhadap unity kan. So, apa kesedaran individu yang kita rasa perlu ada di setiap Sabahan punya orang untuk mencapai kesatuan yang tinggi. Yang perlu ada kepada semua Sabahan lah, kepada semua yang mengaku Sabahan, yang mengaku original Sabahan, ya, kita mesti ada satu rasa di mana ingin tahu dengan bangsa-bangsa lain. Ini pertama lah, ya. Sebab kalau kita tidak ingin tahu, saya rasa tidak ada jalan lain. Sebab dia akan sentiasa akan block mindset. Apa sih? Ini PTI, ini pilak, ini
tiada IC. Jadi tidak lain dan tidak bukan mesti ada sikap terbuka untuk mengetahui benda-benda baru lah. Ini pertama saya rasa kunci untuk kita ubah perkara ini. Yang kedua, sebagai Sabahan kita mesti menyokong dan mendukung sebarang usaha untuk menyatukan bangsa kita Sabah ini. Sebab kalau bukan kita siapa lagi kita harap? Betul. Kita mau harap orang daripada Jerman satukan orang Sabah. Iya. Kita mau harap orang dari Papua Nugini satukan orang Sabah. Orang Sabah lah yang sendiri akan satukan Sabahan. Kan? Jadi kalau kita bukan mulakan hari ini bila? Kalau bukan kita siapa lagi? Jadi ini orang kata tepuk dada tanya saudara kita kan. Orang cakap apa? Dalam Al-Quran pun ada sebut Tuhan tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum, melainkan dia mengubah nasibnya sendiri. Jadi kalau kita tidak mula langkah-langkah ini, sedangkan kita tahu nih, kan masalah yang kita hadapi, perpecahan masyarakat kita, benda ini tidak ada kebaikannya. Perpecahan nih dari apa aspek pun tidak ada kebaikan dia. Kan kau cerita lah, oh mungkin as a certain angle, oh orang-orang yang dapat kepentingan di atas perpecahan nih, terutama orang-orang politik. Kan pengkuasa-pengkuasa di atas sana mungkin mereka beranggapan wow kita dapat conquer orang ini. Tapi saya yakin dan percaya satu masa akan datang God divide akan berbalik kepada diri sendiri. Dan ini tidak menguntungkan siapa. Semuanya rugi. Jadi orang kata wam-wam samba. Kan? Sama-sama bah. So, kau mau makan kita pun mau makan juga. Dan tamak ini tidak akan menyelesaikan ataupun mendatangkan sebarang manfaat. Mungkin hari ini kita terlepas. Esok lusa mungkin kita yang sendiri menanggung akibat dan kesan dia kan. Macam contoh dulu saya pernah ini pengajaran lah dalam kehidupan saya sendiri kan. Wah, saya letak paku kan, tu langgar tayar. Kan, ini tayar bancut lah, ketawa lah budak-budak. Satu hari kan, saya pun terlanggar paku, saya kemalangan. Jadi di situ saya sadar bahwasanya perkara ini orang kata karma wah. Kan kita akan kena balik. Mungkin masa atau keadaannya berbeza. Betul. Nah, tapi dia berbalik kepada kita. Jadi untuk kita Sabahan, kita perlu bersatu lah. Ya, di mana orang Sabah hari ini kita mesti fokus pentingkan diri kita. Jadi kita jadi selfish bah. Pentingkan diri kita dulu sebab kita hari ini berhadapan dengan masalah-masalah yang menghambat kehidupan kita sehari-harian. Macam masalah air, masalah jalan. Kita masih bercerita masalah sekolah daif tahun 2025 nih. Padahal kita sudah hampir lebih 60 tahun merdeka. Dan kita bukan miskin pun kita punya negeri. Pas itu negeri kita ini negeri yang kaya. Kaya dengan sumber hasil minyak, gas, balak. Kau ceritalah semua ada di Sabah. Sumber maritim, laut. Tapi malangnya 8 daerah termiskin di Sabah. Mendukatkan cita lagi di kawasan Ketua Menteri sendiri. Di Tuaran. Jadi kadang-kadang bila saya lihat perkara ini, kenapa kita di Sabah? Dengan masalah pengangguran dia, dengan masalah mungkinlah setengah pihak yang tidak rasa susah perihnya kan. Melihat kesengsaraan masyarakat di luar sana. Saya tidak tahu lah, pengalaman kita mungkin berbeza-beza dengan latar belakang family yang berbeza-beza membuatkan pemikiran dan juga mindset kita berbeza. Mungkin jauh dari sudut saya lah secara pribadi ya. Saya lahir alhamdulillah bukanlah di kalangan juga orang yang senang, tapi yang alhamdulillah memadai, cukup. Lebih cukup lah kan. Tetapi bila saya pikirkan jauh lebih banyak orang-orang susah di luar sana. Dan masyarakat kita di Sabah masih lagi bergelut dengan masalah-masalah yang asas nih, Pak. Masalah air, pendidikan, kan? Dan semua ini di bidang kuasa siapa? Di bawah peranan siapa nih? Di bawah peranan dan tanggung jawab seorang pemimpin. Sebuah kerajaan di suatu negeri dan suatu negara tuh. Jadi disitulah timbul kesadaran kita. Sabahan mesti bersatu, bukan saja dalam konteks politik, dalam konteks dalam bersosial. Kita mesti bersama-sama coba memikirkan dan juga berusaha untuk menangani masalah yang kita hadapi ini sama untuk buat perubahan lah. Kalau kita tidak start hari ini, dia tidak akan bermula dengan sendirinya. Betul.
Ya, saya harap kita boleh capai dengan cepat ini kesatuan. Sebab saya rasa inilah kunci dia. Kunci untuk maju adalah apabila kita satu hati dan tidak dipecah-pecahkan. Ya. Kan? So, thank you sebab sudi untuk meluahkan perasaan. Mungkin ada sedikit sebanyak yang perkara yang kita baru perasan ataupun kita baru tahu, oh begini pula persepsi dia terhadap Ya. kami punya, ataupun oh begini pula dia punya anggapan dengan saya, macam itulah. Ya. Tapi itu adalah semua adalah untuk kita anggap sebagai sesuatu yang memberikan kita pengetahuan baru supaya kita tahu apa tindakan seterusnya. Sebab kalau kita biarkan sesuatu rahasia itu tidak diketahui, dia akan menyebabkan sesuatu masalah itu kekal. Sebab kita tidak tahu apa masalah sebenarnya. So, the first step untuk kita selesaikan masalah adalah menyadari bahwa itu adalah sesuatu masalah. So itulah sebabnya saya coba untuk berterus terang. Ya. Apa dalam pikiran KDMR dan apa dalam pikiran masyarakat Pantai Timur, supaya kita boleh bermula dari sana. Oh, rupanya diorang was-was dengan ini bangsa. Oke, apa yang kita perlu? Rupanya orang KDMR menganggap orang Pantai Timur kelas bawahan. Oh, apa yang kita perlu buat selepas kita tahu ini perkara? So itu yang saya coba laksanakanlah dalam podcast ini. So harap dapat memberikan sedikit maklumat untuk kita bergerak sedikit ke depan dari segi mindset kita. Ada kata-kata yang terakhir untuk kita kongsikan? Oke. Untuk tutup? Jadi daripada saya atas perkongsian Sabahan Barat versus Sabahan Timur ini kan satu permulaan yang baik, cukup limited, boleh saya katakan julung-julung kalinya anak Sabahan sendiri berkongsi culture perbezaan pertumbuhan secara direct nih. Mungkin sebelum ini ada yang kongsi Pantai Barat, ada kongsi Pantai Timur masing-masing. Ini pertumbuhan. Orang kata jadikan sebagai satu permulaan lah. Mungkin kita boleh buat lebih banyak lagi. Ya. Jadi satu permulaan yang baik. Saya harap saudara Steve akan teruskan usaha yang murni ini. Satu usaha yang ide yang penting untuk kita Sabahan support perkara ini. Bukan untuk kepentingan mana-mana pihak, tetapi untuk kepentingan kita bersama, semua orang Sabahan. Untuk kesadaran bahwasanya kita Sabahan ini pelbagai suku kaum, bangsa, agama yang ada. Penting untuk kita saling memahami antara satu sama lain, barulah keharmonian, kedamaian, kemakmuran, kesejahteraan yang kita orang kata impi-impikan selama ini. Nggak lagi rasa takut, was-was seperti saudara Steve itu. Mungkin satu hari, mungkin tidak hari ini, siapa tahu tahun, 2 tahun, 3 tahun akan datang atas sebab faktor kita bermulanya di sini. Jadi daripada saya, terima kasih saudara Steve menjemput, dan juga kalau ada salah silap mohon maafkanlah. Sama-sama. Maaf. Okay. Terima kasih. Alright, thank you. Kita jumpa lagi di episode yang seterusnya. Bye. Good. 1 hour and 30 second. 30. Oh, okay.